tulang nami si Majuta. Bulan 4 tahun 1942 di Huta Tabok Gaul di Litong ni Huta tubuh ni opung nami situakin silaban ia ada inangon marhasohotan matu bapa nami situa Huta Soit tahun 1950 sia jalahami tubuh ni dainangon tolu anak tolu boru opak boru ia anak siakangan marhasohotan matu boru ni rajai boru manalu sian Huta sendirin jala tubuna sada boru jala nunga marhasohotan tu anak ni amang boru nami marga bajar nahor jala dangadong dope tubuna asanggiat tabuat tutang yang ta dipudian ni opungon anggiat dapot silas ni rohami ya anak si nomor 2 marhasohotam matu boru ni rajai boru siregar sian Huta gunung tua jala di basa-basau tuhatta madinya sida tolu anak opak boru ya anak siakangan marhasohotam matu boru ni rajai boru Huta Barat sian Kampung Padang aik nabara di basa-basau tuhatta madinya sida sada anak sada boru ya anak si nomor 2 marhasohotan matu boru ni rajai boru siagian sian parongil di basa-basa tuata madina sida sada anak sada boru ya anak si nomor tolu dang marhasohota dope ya boru siakangan marhamulian matu anak ni amang boru nami marga si tanggang sia ronggur ni Huta manang sia samosir di basa-basa tuata madina sida dua boru ya boru si nomor 2, si nomor tolu do, si nomor 4 tang marhasohota dope. Ya anak dinda inango si nomor tolu marhasohotan matu boru ni rajai boru si manulang sian Huta gunung tua. Asa tangiakon hamu amanginang sorry pada dipudian ni dainangon asa dileo tuata si tubuan anak si tubun ni boru nasida. Ia boru ni dainango siakangan marhamulian matu anak nyamang boru nami marga siburian siana dia para-para di basa-basa tuhatta marina sida sada anak onom boru ya anak siakangan mangalap boru ni rajai boru si marmata siana nabara jala di basa-basa tuhatta marina sida tolu anak sada boru. Ia boru siakangan marhamulian ma tu anak ni amang boru nami marga jebua di basa-basa homma di nasida sada anak ia boru si nomor 2 marhamulian ma tu anak ni amang boru nami marga situmeang di basa-basa tu hatama di nasida dua anak tolu boru ia boru si nomor tolu marhasohotan ma tu anak ni amang boru nami marga siaturi jala di basa-basa tu hatama di nasida opak boru ia boru si nomor 4 marhamulian ma tu anak ni amang boru nami marga sebayang di basa-basa tu hatama di nasida sada anak sada boru ia boru si nomor 5 marhamulian ma tu anak ni amang boru nami marga sinaga di basa-basa tu hatama sada anak ia boru si nomor 6 dang marhasohota dope ia nonon di dainangon marhasohotan mat boru ni rajai marga si hobing di basa-basa tu hatama di nasida sada anak ia boru ni nainangon si nomor 2 marhamulian ma tu anak ni amang boru nami marga silaban sia sipang tau jala di basa-basa tu hatama tolu anak opak boru ia anak si
siakangan mangalap boru sihite siat dolo sanggul. Jaladang adong dope tubuna. Ia anak si nomor 2, si nomor 3 dang maraso hotat dope. Ia boru siakangan marhamulia mat tu anak ni amang boru nami marga butar-butar. Di basa-basa tuata madina sida sada boru. Ia boru si nomor 2 marhamulia mat tu anak ni amang boru nami marga si topul. Jala di basa-basa tuata madina sida sada anak sada boru. Ia boru si nomor 3 dang marhaso hotat dope. Ia boru si nomor 4 marhamulia ma tu anak ni amang boru nami marga malau. Di basa-basa tuata madina sida sada boru. Ia boru ni dainang si nomor 3 dang marhamulia dope. Asa tatangnya aku kan hamu amang raja inang sori pada asa dileo tuhata siroka ni todina. Ia boru di dainangon si nomor 4 marhamulia ma tu anak ni amang boru nami marga si hobing sian huta si gurgur litong ni huta. Di basa-basa tuata madina sida sada boru. Punguma sude pinoparni dainangon. Tolu anak opak boru, tolu parumain, tolu hela. Punguma sude 10 tolu halak. Pahopu sian anak 12 halak. Pahopu siap boru 24 halak. Nini dainangon 4 halak. Nono ni dainangon 22 halak. Odo-odo ni dainangon sahalak. Punguma sude pinopar ni dainangon 76 halak. Moding madainangon Sabtu 9 November 2024. Marumur madainangon 82 tahun. Ima jujur ngolu ni dainangon. Mau lihat. Alang adus berohanami. Amin sa suto dia kana marang-marang kipino parniupung nami. Di pogo ni alaman na marsangapon. Sigom na sa Pangisinon. Dinala paborhatan nami di ari sederio ninong nami utungan na persatuminan ni. Alani ama nga sa didulu inang nami di hami sudia kapoparan na dia kana marang-maranggi. Alani ama nga latuhat taro na mga liyo nagkapasu-pasu. Na upang iruhami di tiko na dulu damang may ditutuhata sa saat ipasu-pasu jalom nami. Mengalu-alu madamang. Lau salu damang majo. Tu akan nama kolong kami lumi tu akan ni ula-ula nami saya ditulup ya kapangidon nami tu hatai. Elu damang yang mang tu akan ni ula-ula tu situ na torok nami. Gabi baca lahor samang, anu nggak dia lu damang beak kanari koti. Asa tuburi ame songo padok ni neme tua diulon nami sederion. Asa makira pesen dari rumah mojo seneri monok. Dia kapasu-pasu nari koti ne pangiru hami. Nungapi amang asa marmula kana uli marmula neringkani. Bedamang mamulanya kana uli lihami. Madi omang along madi bekoi kudang mula-mulai samar mula na uli marmula na rin kan. Nung ay piamang tatong maudutan namin mariti uning kami. Bahay mo Diyos upa namin ito ka na makulong kami. Dumubin nung takarira ni hula-hula namin. Badama mang kudang sopay.
ya mamang nunggu ku di damang be. Basama tu atai di pesi akar jani ulo lami mahami. Mangiru tu atai me te sopanami nungapi amang. Asa uli ati hami nang nami opet damo mangkutang liliti. Masuk. Tabatu betul ali tabatu pak. Ini dong.
ate. Apa takut teh mulai ate mari tu hate mulai ate mang diita. Jadi songono mata bae. Bolo ditaringo dia ke dokter suci. Ngalas bero ate si. Jalan go taringo dia surungat tanda buda ditaringo tuinong ton ngata patu babe. Yang iro nai. O diru ni ulot dia kena marang-marang gina mahita. Yang iro jadi songono. Diroha. Manang boha pe bakona dui. Dia kena mengulun. Nah tapi na markeling. Nah tapi na marang-marangi. Ay dangarong na sempurna. Dangarong isyaratnya. Alay saya kesempatan. Di tisongonod dohita. Buhay mat pangidua tutu hatay. Dia katakan ningulute bolo tungarong akan lebih hurang. Asa sapay. Asa tadingi. Asa roak kalimbar baru. Roak kabisar nauli. Di roha. Di roha nami. Akay nung nami dia kena marah-maranggi. Nang sunguni kami akay anak komu. Iro ini metu edui. Jangalani. Nasay mga gugubari memang punisara. Manoputi hahuranga tu korang tuan iba. Buido horam marhite. Utuk ni roha. Asan masinet ni roha. Alani. Nungay pe. Asa sapa sudi. Dia kehahurangan. Daga tingulu ni day nango dia kan marah-maranggi. Dihamuna kay nangudaku. Dok dihami akyan akonna. Deleta mo sonari. Adorang sotay basi. Tahalason. Ulot ta sederion. Mari dia bata kotay. Nang mati siu kamahita. Alani amang namalo nami. Alay holano. Dibotubi mata nariya siya kangat di mana. Di pasu-pasu ang kina. Iya siyang giat di mana. Di siu abang dada. Di amang namalo nami. Asa taring surya kaurangan di portibio di tikya kanggulu ni nang namio dia kena marah-marang dia kena maranak. Beda mang jamang godang na masisiu kani sama masisiu ke kami dia kena marah-marang.
madi itu hatta mo ni pugata. Lasono di do rohate. Manang bape dua nana masih pangidota di taring kutang ta. Dua naik. Jadi maksud tu di sini. Maksud tu di sini. Ala tagoraho dua kaboruta da boruta. Helata. Nasi sada tortor do hita. Laho manortori nung taon. Alane di ita kana marang-marang tapatu pabe. Se sama sudia kana umurang tading may. Roma kana baru tujuan di ita te. Jadi ona kamang baru akalay na basa. Alanung di rohan namin yan. Asara majalo hitan no dia kaiba si pastay. Do dia kasi tiyo-tiyo. Di budia ninong taon mari te kauloton. Alanung sabi hamis yan nakahula-ulam. Di wasa patikyan no na batu nga dong. Nang hindi kilorohaman na kanang sidohonom mo. Tuwa kahula-hula mo. Mari teo di batuan ninong taon. Basa tayo patikyatuam. Raja ni hula-hula. Baro-baro muna, iwotomu. Salu nama habi boro muna. Idok roh ramin yan, raja ni hula-hula. Roma hamin menyuk kamu. Sawan idok di situ tua, dang sudu purun dang sosakku jadi belia. Dang sudah ala ni si benu ni tangan namin na sedia ke raja ni hula-hula nami. Sawan ni kolate. Mau lihat ma akamang baru. Dihita na dua ama. Si turuan mon popula beson. Apa na burjuon. Dangal na mga timana asa burju. Oh lol. Katidak ko burju. Jadi sada zamita maotu ita. Si turun ni ita ganu merseda-seda. Tak apal ma di bagasar hatta. Lumobi hita na dua ama. Ikon ido siya hatta. Elek marboru. Soba marula-hula. Manak mardungat tu. Ima itu na baru. Hatta tu akari na mangin. Tohodo erakon na burju. Boru ni tulakon. Ngadong di foto om manang Nadia. Tumbal gero holong ni rosong karna ido on populepes mangacu hami aka tindodohon naw. Jadi yang kia metu akar na mangihut aka para makwi to kuno adison songon hata ni debata patar huilala di bagasa tikyon. Dinggan nei molo sauduran aka namar-hamarangki. Pangilo ak itu kita sudah. Unang maholas sa tokinon. Tuari Oh. mangula may aka holong ni tadi bagas sadarion. Maju na baru. Sidonok putu hamuna aka. Nang tu aka anggi kuno nga edison. Saha mata kutu kita sa luna mau lihat ma. Mau lihat mana baru mana mana.
kane metwe. Asa tebak ni si malungu do parmi aman ni si mamora. Sudia katubu nai anak dok boru. Asa kana nabi suki do kaboru akan alomar roha di julamu di julanon. Alane asa sabi nauni sabi na ringkani bono muna tutongani begas mudawi marbari si maju hamak kamang boru. Amang na boru nami, anda malo nami. Alarong do di batu bakal boru nami on. Songo mani niuk kami asabay damang do sabi dauli sabi na denggen. Ni pita na tabagi-bagi na nenen ni boru nami on. Alelo kuna bodo. Ngai Marsino dangoluku.
Ngoleh hati madi Tuhan, ngoleh hati manang di telasone merono nami tu amuna na boru nami. Akka hela nami, lain nami bere nami buto nami. Akka itu akka na boru lain na basa. Molo tung sone pe di akka sabi-sabi nami. Lao pasato pasu-pasu na gurangi. Mabero asonang. Di patua ni nong taon las marwani dagingmu. Las marwani totimu mamasum-masum atu atai. Makira mesin neru mau. Mojo senaju mono dia kanari koti dihamu tutuluanon. Ora samahamu ake anak konami. Ora semana kami ke hula-hula mau wiri kami takas naking. Ditaringo akan napi nupani tangami. Walau tum songkatan induk ini metu ipi uduko kami. Bau di marohamu maka meleteo dia kapapai namunai. Asa rono nami mah. Asa tutu indah duru. Join na lote pasu-pasu. Naku pasatami diamu saluna. Basa unang mamu bayat tong sa unang mamose. Asa dono nami mariwa seperti kianon. Kamu kaya anak ko nami bolo pe dia kapabay na munay. Songoniro nini meti bolong di kesibali ape. Nenala mo siya lapo. Or semamu dia kana pasahat na kapasigat na tong gitu ame kaulah-ulam. Luwi tu hipas na mahamu. Dia kana mangalia songoni mari. Matutu. Opesud do ulu. Ay hamu naman na po saya kanak kumano piba. Ido. Yun, hamu na po saya nama. Dua mahorang gimi. Ulu, opesud ulu. Nga. Paido ni suti, tangkala suti. Idia pinopario pungsakangan. Sirikalang padiangan guba. Jalo wo abang. Di jalo. Nama si jalo ini, tangkala suti. Oke. Tuhan sutor deh, tuh. Memang iro alai Muhammad honok kotok kanak kuna deh. Saya tanggal rukun sada. Boru. Di halako di ya. Jalo itu jalo. Tanggal rukun dua. Naboru nami. Serazaro ramu sirida. Pinoparino purama. Upu gabe. Upu anju. Doh naboru kusapura sila bada. Boru bere iwa bere. Ada asal marsingo tak kamu nak katu na borku parwen na borkura. Dah. Kami dia kasih ni don namion. Arong paduan ini metua. Baru be. Binu mapigat pasu. Panginggan ni boras. Badamang mamang. Asatan ini ulido, asatan ini gani seru ke kami dulu mat horas dilihat tuh malah ibu mat jam. Ayo, kami, lanjut. Nanti lihat tuh mah. Nasi mau matu tuh di bagas. Nanti lihat tuh mah ibu mau ke situ. Tuh di pintu dia jam.
nama siapa? Lausungone madiroha. Hobar dia kadus ni rohata na bodari alana. Godang asuto nunga taruli be. Diulau sederio. Jadi tu ita kana marang-marang mulai selapama. Mulai selapan. Roma ita sodi ita kana marang-marang selapan satu panaboli. Satu paparan yo puta na marang-marangi.
situ suara na tinopon pamaretay. Las maruhan badanmu. Las maruhan todimu. Asa tutiyo na matujulono. Ay tahu muna lain mo muna. Di ba kasat ikon sidok buti macho kami siya dong at tubo muna hataon hatataban. Atong bolosong ni pinasa matubor. Las maruamu kerajaan ula-ula. Jala tonggo diokpa atau dimunai hami. Iko saudura tuami tonggo dongat tubumu. Diulau no. Odo na dipasit taruhanami. Pasu-pasu munai do. Pasato muna tuhami do tang yang munai. Oti miso sadia pe na huwag kami anongan. Pasahat tami tuhamu. Las maruani badam muna. Las maruani tordimuna. Ima do natarway kami atas yang kami akan boru bebere muna. Gabi jalan. Nah partusi. Itu sor. Para lapan ini seperti dulu. Lapan. Terus mangi humbai baru beri nada unak sebulu jahita. Oh, si. Dia perpadiangan. Ajal homa amat tua. Halo. Langsung ma baru bere. Mari si bira baru bere. Oke lanjut. Tu panapoli. Jalo hita. Jalo hamu. Oke. Ngari so beda seperti dan naupak naida. Sedo surat tadi. Pasat tu baru bere tak. Ya, ima kabari baru bere iba bere. Enggak. Bete jara sabarda. Tudong aku marpadan. Putalamas. Oh, sasabi pion. Oh, sasarap. Ya, oke. Tolong member tinggal dah pada pola bahai. Putalamas di aku marpadan sioping pino paripor TV. Sahat. Boha dihita kasih kop di pino puta. Jadi pete jabang api marah. Ala abang kasana de song nomma. Ala nunga sahat tuhami no aing panaboli dohok sasat. Ala na ido ada tay. Maranggi do hita. Baim masuk ba perjulo tu
Panonggak. Soba Tuharoli Panonggak. Soba Haroli tu Panonggak. Jalma amas Madion. Sarupa do tarak mudo udah mon. Oke. Terus semak. Tu Raja Riuruk. tu nomor 2, Opur Raja Diuruk. Raja Riuruk. Opur Raja Diuruk. Tong do sobai. Sa dia pe sobat. Upabuhe penong tinik sila nomo soba pasatamu. Oke. Iso do noeng departemen. Disodok Rodo? son pasahat ma. Adong doro. Dang ro oke. Tulu nomor 3, Opu ulang dongan. Baru na burin majalo inak pinawa. Baru ni Baru Opur ni Raja Diuruk. Oke, Pasahat dah, jo mana? percabarani. Lan, Opur Raja Diuruk. Ise mai. Dang adong roh bereng son. Utad do pino perlu putai. La cuma muse tu bino pario pungsir bertolu. Opu ulang dongan. Parbutu raja do kerajaan. Kebetulan hami sino warawa puto nahoda di hami hasuton lem mazo gotik tuang gidoli opusit derpataniari. Goting. Sidar mataniari jalo udah. Opusit derpataniari. Bamba si titi ulas pedumu matu hasahata. Saya dua kali. Hora. Langsung ni madi tabun asuton. Alana di tekan marang-marang hingga go bekan udina dengkani. Jadi rosa mangarade ita. Asa tajo ula-ulata. Mangarade ita. Di amuna. Hula-hula nami si jalo tulat tobu silaban. Di rohanami ala hamudo tulang, hamudo pung sanggijang hamudo setoru. Di bangido rohanami lo sudur mamudo hot. Si jalo tulang bona songoni mabangido nami tulang.
pinopar ni nabor nami yon. Matutu. Nuaing pe asa dohonon nami ma songon hatani na batua asa pirpokki baul-baul pasalongan. Birma atau dimu saluhna luju-luju ma dalannya kamas sama watan. Matutu taulo ko suaranya kau lulatay. Ajarin nuaing pe dihita na marang-maranggi. Lumi manang di hula-hula nami di son dongan nami saina kota barat asa do sorwata pasaton-haton daudi tu yana kota pasatai matu hamu. Burjuru hamet tong alani manuduti on na borkon. Jari las di somma hamen no. Asa boy dapok rohamu las di somma hami tula tobuk di somma hami tula bon. Oh lolor jabulan. Jadi mau lihat mari tu hatta mau lihat manang di persyarat tahun. Disadani rohamu sudah hami doi madopako kami hula-hula. Jalatang yang nami me tomat tadi bata tu akarna manghuton. Sailam kita beli bata ama dia muhasa daun. Matutu. Asana po dia hamu na songot lolot ya dului. Nasa tahi dolok sa tahi tuturuan. Mono tungadong. Nah orang lobi dia hamu kana maranggi. Lumoy ma disude peparan ni Raja Parawi. Setakas mamu marsi bajujuan. Matutu. Akalay akay boto. Mono hupay tiutami naking. Songon jujur ngulu ni naborkon. Nungatung takas begodang di jalaon na uli naringkan. Pasu-pasu ni debata di tikiring ngulu. Marpinopar pitupulonopal. Merumur 22 hal. 22 tahun. 22 tahun. Marpaupusi anak, marpaupusi aboru, marnini, marnono, jala marodokodo. Matutu. Nah sangat luar biasa pasu-pasu. Dang piga si Lukas tumabor di bonana. Dang piga sau nomor 2 sau sinakkan ni rohana. Ala yang kona borkon nungat mencakas di jalon pasu-pasu na balagay siya debata. Ala ubay di utami may akalaya kaito. Sesongon narong dopiotik akapakurangi na. Naurak sikop. Luboy ma dituburin na borkon. Ibotok ko si nomor 3. Ido partikian. Buidang marhasa ko tagdo. Lasong ni manang dilek ko siya puran. Di dia anak kami, dituba pihami le, totong dohay martangi yang tomat tadi bata. Ang giya niyan di pasaw di bata, nata persitay, di hagabioni tubuh niya anak tubuh ni boru. Alay dang ido petikin. Alanima marhiti ulo sederio di parjong-jong namyon. Tang yang nami tu amat tadi bata. Asang giya niyan tu akar namang itu disude. Pinopar ni secara khusus. Pinopar ni upu beslin. Di dia nganap yang maringanan. Di tanah parseraha, di tanah bonan di pasugi. Di pasu-pasu Tuhan tuh karena mengiuton. Asa gabi jupang akalas ni roha diamu. Sudah dumubi ma di paparan ni naborkon. Dung tu tabataron nong naborkon tu para dia na persatok kinani. Tuh karena mengiut di pasu-pasu mahamu seluhna. Asa tubuhan anak mana su tubuhan anak dope. Tuba boru na sotakas tuba boru dope di pasu-pasu tuhatta. Dia kena meti bermagurang metu akarna manghuton. Dia kena metua hamu akamang boru nami na boru nami. Takas mahamu serum metua tu akarna manghuton. Di sude akapaparan para munay akabere nami na di parsikolan. Sadi tabede bataka bisukon habis taran. Asa tong marlas ni rohita. Martada songon huta di atas dulu. Dung tapa borak na borkon tu pada dia na parsatokin. Ima dalan ni tangyang nami. Merita ima dihamu na saluhunda. Obar media kadus ni rohatta. Songo dalan ni tangyang nami. Asung tak tiar. Pasatan dia bata marsugut pasu-pasune dihamu. Ubak kami ulus suri-suri na gajah. Gabe tulang. Ulus torok rabu. Gabe tulang. Didok rohanami hobar me tudus ni rohatta. Pitu ma anak ni Raja Parawi. Rohanami garuk mana sida. Oh. Opak ma ibebere nami. Ba mono pitung sada hibul. Disudian nong yanakon ni naborkon asa hibul tang yang nami sada tang yang nami. Sada ma di anak ni naboron. Ba sada ma pasagoma di boruna. Tersong ni ma rencana, song ni ma dus ni roha.
ton. Pitu hamu berekku. Tolu bawa opak boru. Saunari pasatokku ma ulos tu hamu pitu jadi si jo anop ya kapopi. Jadi bagi hamu ulos sih. Popu Pangkuaran. Popu Pangkuaran. Coba pemodo tulang. Oh. Masuk mahawar masuk. Jadi, om masuk pakai dulu. Oh, ini betul. Oh, oke tulang oke. Jadi, baik. Berapa? Baik, baik mabre sini. Saya jo tu Popu Pangkuaran. Baik mabre.
Nakaningan. Di Tengkoraja terus di tanah udari tolu. Pati. Marah dia mang bro. Hela sada. Kau putar sada. Boru. Hela si Barat. Step le. Hela. Oke. Aume. Main macam opak tu siapa mang? Jumolo mahurok malate gorang tutuhat tanabasay. Bangarodoti memang baru. Diaka anak mon. Ima di pertuan ni ibotokon. Kubereng memang baru halo jomu. Saperita koko. Mula sianon borongin. Holala pature-ture ibotokon asarenggan ulan yak kaberekon. Jadi memang baru soni pendot tipis ni ulo si basatok kutuho. Pepeng sari matua mahong baru mangulaun arati. Saya lihat tua mari hogogo do bisus asa margogo mangulahon adat yak kana hopar dihamuak kana marhamarangki. Soni majo tu hoang baru. Je soni maro honokku tu ho bere. Alana bori do honokku nangpe anggimon bahamon angkori pakkatayon horo hahana. Jari hubereng di son diradoti hahamdo ada di son pature turehon akka hahangkimi huberek ko bere di san manang aha ulomu di banjar dolok boyro di pature turehon iya tuh baru asuhuto betamu juga kuas kartu perhobas aku asa kartu perhobas baru ni asuhuto seri batu maho bere maju tutulang barukti saya di baju butu ama diaka bau putih sirokan itu dina sirokan nagari. Maju tutulang. Itu berabere. Gabi. Amang parmusik nami. Basa urus sami tu bere namion. Baik ma nagirang-girang ngai. Yang sudah hurumna dapat torot tulang ati pesi patu wanita nabi raksa dia tungabe nama tu di jolo tabangi ma kau dak sopai nama lo nami wah ngasih dia pala kau duhi tapi no parnya kan bertirodoh maju ke depan oke asa tabangi kau dak sopan nunga be kasih pitar saribe nama lo nami neng rohai mano bakat tulak kono pukon baju amang godang na pastusi juga Masuk sudah, masuk. Masuk sudah, masuk. Ini loh, itu di siwa kau lo letai. Itu
nalagupong. Bolo pe. Dia si pulia kasihan ya kauloto ko pakai hami. Sungguh ruru akatonami itu hami dia kapajalo pasu-pasi. Bolo tung di punya laman ope. Upasatami. Sungguh parpesuan ya kerajai. Di batuan inong nami. Las maroni beda mulas maro itu dim. Sungguh ni madon nangupong na lagu. Tula-ula nami mereka seleban. Sibain. Sibay sabuk ni inong namyon. Waka tulang. Napuratiar dulu onok pake, napuratiar tu hami hula-hula. Jarma tu dala tu zulu tiar dala tu zai. Jarma dala ni pas-pasu si dalam muna tu akka. Ari namang itu babu timara bererot to itu. Gawe po gawe. Dulu Pak Tio pinatu panguhatan pamma di hami kudang Tio nas meluma kuasatan. Idahan yakka nabaru kaito. Nang songon yakka dong sautan namin. Iya, tapasi kok si bagidahan. Molo hurang itabday. Dampolay ko ari sada-sada, hunjuk nama. Langsung ma. Namerasa perhutodoh, namerasa pergelengon ni suhud. Sudah mah bagidahan, asa hatok. Pakai waktu. Buang asik kok merdalan ini dahani. Oh tua laman dia suhu tori dah. Tua laman dia. Sai pato guro haki aleje suku haki golondo hokami Modate madia Isonro dohami sian resort adian nakah namar ningot tami diamat tanahinan ima tua di HKBP Gunung Tua. Jadi hobar tu par saoran na adong di resort adian nakah melomoding keluarga parhalado ina manangamata ni parhalado korodo resort songon madokon nadohot marhabut ni roha isialani dihamuna salu na poparani keluarga upulabas buruh isonjong-jong dohami sian resort adian nakah madokon dohot hami marhabut ni roha iki partikianon di naung sarumatuay na taon tutu uju hipas jala hiras pamatang ninangon ringgas binangon madohoti natal parhalado sarasota dian nakah terutama sian keluarga pensiun doh nama balu ni Huria alaninon ketepatan tanggal 10 Desemberon Natal ni parhalado imajorwa partikian di titi amata nomor 2 di Bata dang dohot be inangonan noni di nama nomo-nomo haroron itu hatta
alai ngabor hati nataon tuha badiauna manopok Tuhanna tong melohami petong sian resot martangiang anggia mainangon dia itu hatta hobar tuha porseauna dibain tu inganan naung pinaradinai ima surgo hasonangan jala dihamu salut keluarga saya tumibu mata rapul dia pun liama tu di perbadia di pergogo itu di perbadia manang bohape haroroni resort di partikianon songon sika ni idu manetek di parsaur matuani inangon hatanin na tua-tua do namat dok dangalan yotik na tari konon dangalan di gudang nasiakan aleh harorona misya resok maberek kamu nadohot do resot adian nak kamar habuk ni roha Yesus Tuhanku Jehovah Allah asa mangi Tuhan toto gohiro haku ingani Allah sonang diho toto oh Tuhan Tuhan orang Matutup. Jadi sirono nami tuhamuna suhuton. Dakolak kamuna na kehilangan. Do hami. Apalagi anggota ni Danjor Bintang. 5 calon Bupati Kabupaten Dairi tanggal 27 bulan 11 di toho di Tikiar Rebu. Alahon ni di Sondro Rohami naturu berduka cita di nalau papor haton inata naum saruma tuaun. Jadi mana songo dia pe di haroro nami non dangalani godangna dia aki alani otik nagabi ditinggal hon. Saya masuk tadi bata di hamuna di pudian ni inata naum saruma tuaun lam tu sadana lam tu hipasna hamuna saluhuna saya murah rezeki di hamuna sada suhuton sidok boti majolo hami naro tim sian Danjor Bintang na bebe. Mohon. Baju hasatan di dalam kop. Nah, oke. Dari ko kamu Mandeji. Ya saudi dia nak kasih metuan ya kai baberemon. Batuk sabar majo amuda janami. Ujo kami majo i si metuan ya ka beremi songni majo pangiduan nami tuamu. Boleh ate majo lagi. Oh lola. Gawe maraja. Boleh ate maraja bulun. Alane upasata mema to kapatikia si metuan ibu rumahan. Silakan. Permisi ame tu dah Hoping. taromamu. Nasar litong. Teromamu. Permisi. Bajar nahor. Nasar dua kesamu. Hubang kasudutan. Oh, Ai dia do kasih matu ami. Akai to. Rodo hami atong madda potok kamuna apalagi ari sedario alah foto hami nabur juru natulang namion margeleng jala hami be do naturut berduka cita di perun ni natulang namion marhite ima rohami madda potok kamuna huwak kami songon sakti nami anggia mah sakti madingin sakti matogu
sahak manauli sahak manadenggan pitaun ni sakti nalau si pasatun namion otik sosadia na boy terpatu pahami raja nami raja ni hula-hula suatu kaum isbe sarita martami yang mamu tobat tadi bata anggiat tujuan nerion boy dope ubaga senon nalau patu nami tuhamuna raja ni hula-hula nami soni ma dokron nami siak kami marga siburian Nah, tuamu siburian. Jadi molotung pe sisa hata sisa dapat doa kita di dalam ni si patu kota tu raja ni hula ta nauli mak sama nauli di jalo ka hula ta teh. Ngole ate Alai sautik si donon nami ka raja nami. Olong ber. Molotung pe songone di haroro nami. Setuba. Nah lah daul zonok donang ngana tahun ka raja ni hula ba maklum mahamu dang boy songone songot torok nami. Roma dapat kamu di persorbatuan ni na tuan na tulangon basotung menari tahamu di haroro nami molotung pe songodian non na boy terpasatami dalam nami manupahi di ulau ton sondok ni nama tua dangalen ni otik na iban na ni juarkon ala ni gudang na iban na pinareak mapetu barapak kemasi patu pamunan non manang songod di pedalan ni sobanami di nama ngurupi di pertua ni natulang na nongsor betuan malutun songoni pedalan nami tuh mana pasapot pasu-pasunai di hamu na salu na ula-ula nami martangi ya kamu tu amat tadi bata asa boy jagar sianon sepatu pon nam dia ka ulau nauli to kana mangi huton saya kasar batu mamu akka ula-ula nam salu na pasidok boti mami sak marga silaban Sian si hoping tung pesongono kami aro nami masih atu sama ala niyak ka godang ni ulaw namang nang tungoniyak ka hamun na sa luhut na hula-hula nami. Tu ang ginami pa natal do ang gibodo. Isok kami ang giya doro kami siyan hutata na merasa do kami turut berduka cita di baboding ni natutua tong. Ang giya ma di pudian ni natutuon macalo hita sa luhut na talubo mahamu dia kapasapaso ni Raja dong atubo ng salhut na makahulang hita tujulan niyon. Hami siyan dong amuna kebetulan dong musedo organisasi ta kooperasi gugun nauli na tong do hotami di si mengucapkan tu berduka cita jala nata patupai anong kupasahata mi betu hamuna lasmaro amun jalo hita do patupahon hita do namat jalo anong ma hu pasahatami Tuhamuna keluarga. Nang soni tuhamuna saluhut na keluarga. Soni mahata siya kami sa otik. Hata hamudo mamulay ito haming kuhami nang mamulay majalo puda do majalo paso do hami siya kamu. Panguhatan. Baik namang si Tio lang parumana las tuhasata. Salim ada kita horas kembali. Horas. Tulang nami. Bona tulang do bona niari nami. Alai wana husungoni paduan nami raja bulun. Sondaka Burcumi do inda patu bahoni ide na butong jora-jora namale. Ala ni de ban na upasada hami hamu.
ayamudo setoro habudo nang digijang. Jadi rohanami raja nami saya masuk mamu soni mapangito ni ame kapinu bisto dimon. Para ni puta borsa siru bangur boru bere bere. Oma panggorau kita sudah. Oh, sebadia muna calu na bere na. Oh, sakatulang. Oh, sama topuk. Molo eme na wala madludu langsung manogi pasa. Una kecil rukung ate. Siapa kita masuk? Kasta jalan ang kagelik tay. Kajalang masuk dia kagelik tay. Hirap to. Oh, sakatopuk. Oh, sama kapung gali. Oh, sama baru. Itu. Itu Risaita. Risaita berjalan ke ulang tay. Itu. Hei, ha. Itu dalam pakai itu sama kapung berutai. Itu. Hei, ha. Mau lihat ya kampung baru. Mau lihat ya kampung Buli. Itu. Itu. Hei, ha. Itu. Itu ritamat kayak itu. Itu dalo ya kata dunia kepuntai. Ngording ini ibu namion roro kami sa bonani hari bonan ditulang. Halo, lepong. Las di buona kenata do emena oro marludu. Asa marludu maitong pangkawian marludu perhorasan dihamu poparan ni ibu namion. Mati tepung na lago. Na marulu tu si. Sesuai dos ni roh itong kuraja na budari. Gabi po gabi. Totong do hubok kami tudu ulur. Mau lihat tepung. Jadi dohon lumobi surong ato nami na wala kami na di huson tapi kamu hatakan nami on. Molo nunga bagak kamu sonari. Saleleng dingoluta lam tababagak mah. Ima molo suara nami bona tulang dok bona nyari. Las marohamu na disi asa rohonon nami manggoki suara nami Tuhamu na pinokparnya mangbor nami raja parau. Asa horboni paniara di papara dia tu ngasa unang Bandung. Si kok manongan pula baso boru namion tapataru tungana para dia na persatokinan. Madda foto si matuana disi madda foto nak kahalekna. Di perdalanan lau mabuat nak dapok marah. Si kota suatu nongan mana peperan na mula tutungan sebagai diktua di pasu-pasu tuhatta manguluta lumobi ngolumu sonang dak jadi mafudia. Mati kumanyon.
ngado be upung. Mau date. Edo. Gawe pung gawe. Olo pung. Mau malate pung, malate. Tampa. Boy me ano siya nakahula-hula. Ay dia boro naking pagati pe boy do. Pagati boro oros. Ay siya nakapung taro nung ainon. Dang ditangyo kamu suaranya kapung tenaking. Gabi pung. Imba dulu. Olo pung. Imba malo nami. Asa utobot kami jo. Upung namion. Bonat ulang namion. Duk bonane hari namion. Anggia tung dapot kami. Akari nauli. Akari naringgani miri katangiang niya kapung namion. Beda mga mangkudang sobay-soba nami. Beda mga soba nami. Bertasiu. Ida. itu panguhatan ngasai hami manotor sa peringatangan mais to tiyo lang kabotom may tuhasatan. Yeah! Sayang mo dong! Horas! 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 Jadi sonoman dong sudah tawain singkat-singkat.
asaboy tiurari isuat tonon borukon. Ate, Olo pong. oras Maria musuria kabere. Dia ka bapakku nomor tinuruhun, na Barjolo, si Mamora, si Regar, si Majutak, si Regar, Purba dari Rangarong, oh Purba, si Manulang, Ulak Kusalinai, si Mamora, si Regar, Purba, si Majutak, Dak, oh. Ditupani emenaulo manludu
nabilon na kana tulangmu. Agia mamaludu dihamu. Akapanamota tu akarana menguti di penaring ni opulabas boron. Gabi matulang gabi. Dono nami ma rupani songon hatani si tua-tua pirma poki balu-balu persasalongan. Pirma to diniamu saluna sa sudon. Jomu-jomu ma dihamu dalan di panamotan. Ima hatani amin maludu. Malate ma. Gabi tulang. Masalas roha rupani di ulot ta sadarion lumobi nyana ka bere doto paupu ngalto torohamuna di parngoding ni pulabason ni benahurok ayang marsahi to puro alay sipata molo lauro sa pikiran olo di sipata ni tuwe-tuwe ni sara yanakon leleng marsahi sa pesongon nomor 2 sa yanakon na paturehon jayo rupani tonggo rupani ngaltok dorohamuna au madok ngaltok dorohamuna dangarong hata sa kabebe netor marusungoli mana ilokan alai sudai pangatur itu hadera Gawalo. jai jepe manilok konalana nabudari hubenge tonggoraja jam 5 ikosiko manyan maululiwa pedu dang pola jayo dorohono nami sesuai ti tonggoraja nabudari tulu maulos sia simamora ni kuma masih hatana rohamen nong kami maulos seperti kelengono bama dalam Yesus kita bersaudara. marga purba las rohanami bolo sesuai do tonggorajata nabudari Oro. tolu ma ulos siak kami Ima tutu. jadi alasong ni mah roai do sibak tunang na Oro tu lah. dang ro lait ibotokku do berekku jadi do rohakku pinopar ni botok koma sude macalo nahu patukahan pinopar ni botok kon bay majo nahu par tu si musikna Nungatok takas dito kan mga zana na budari. Oro tu lah. Nagundung mas paulo kita hopat de katong raza manang na barya raza. Gabi. Polo siya kami hula-hula muna markas masutak totong durato dua tebang baru. Oro tu lah. Dang netalu rasi hamdu netalu. Olo mo nilo ko petat baca ya namanya. Dang ano ngay pastor mo pituro na budari. Jadi tersokoran barak kamong baru HP akan na. Gabi tu lah. Kau barjulos na espasadon nami. Sadamay na tuburo na ami asatari de sokop padori na badua. Asa martanda sokop dolo karsina sa sokorobia. Ala ni botok kada sa hula-hula na. Di botok kama dura sarate. Oro tu lah. Oro. Jadi sada matu pinoparni. Na pero ko sa tabi na. Marinak tu sa utul so. Ay taribak ko dua sa kangana. Jadi sada manan tuan nai. Imam manang nasi. Nama baca deh peratuan nasa songosak. Kebetulan itu opung lak itu. Gabi. Las na patuluo sada manat di boto nami. Bain tahu partusi. Kita dulu.
kaum mutoram deh madok. Dan sudah puluh kat sak kepalia. Dan sudah sisi ko hula alani umi sini seria teram dia katulang. Ipos rohana mina kamanarita muriti. Alai di kana kana uri kana ringani manang wa pero roh man inu ko mangadari mama katulang lelagu. Siut hula-hula teh katulang teh. tahu tuh lah. Bahan pasaran los pedomu mah do si tio do pasaran nama lo nami. Tua kerja dia ke pangolian ya ke bapak nami, tulang nami. Alanang selesai di namargor si mamora do kurba dohot si jutak ope pasatai mah siregar si anak kang per aik nabara siregar sian inang uda pudebi siregar sian inang uda oputaba tolu persi nggak masuk
di takasong na binara muna rodo kami di son waing hula-hula muna akan marang-maranggi. Jadi siregar do hanaw na nanggulan lo borubere. Ima di lo kono ko putih sa desi gitu bukulan ni sopo dang pola bi haman isi ayang wata kas binoto na budaya tunggu raja. Gawe tu lang. Di naung marujung ulu iboto nami imo pula bes borwon. Jadi di bagas sadari oma ada pertuan na marhitei marodo hamin wan di son hula-hula muna marga siregar. Ima diaka ulota di bagas satikyo di paradaton na. Huwa kami doa kamang boru. Songo sikaknya katangyang do pangidon nami. Ima nanuti na kanatulang muna kaning. Ima marhitehon borasbir. Asi marwan itu hatta tutu. So dabok masong ni do nya kaputta si jolo tubuh. Asa firma poki bahul-bahul mapasalongan. Firma tadimuna saluhuna luju-luju malakadalannya kapangomoan. Lau sududo wa kami naking emen aul merludu. Asi marwan itu hatta marhititang yang nami merludu ma panggabian merludu ma pangrorasan di pudian ni iwoto namion tuhamuna saluhuna kalit nangna. Asa dohonon nami ma emes tabatu menna batang nema marhorot-torot. Debatado silotua horas ma musalukna di parorot. Lau sudaga satikyon takas do song na taboto. Masih dok mahamendong martangka pajojori dia ka si dohonon nami di haroro nami taringo dia kaules di bagas satikyo nu pasatami ma tu parjolo ma tu saya sada buhay ta tu taringo dia ka emana urmar du pasatami ma tu hita kalay maligaliga tu hita siregar Nah hudok dos maroha mulai hatana emena marludu. Boy menukutabay, ala jolo pasikop majo sian tahap pertama, tahap kedua dangi. Tetak do hitam tangkap saja dori dangi. Aku dibertui tetak do dolo maha tu ya udah. Pasatan ya, jangan pertuma. Satabi godang di ulaun nasar matua. Gabe tulang gabe. Setabi katulang natulang do dia kalek kusaluda. Memang begitu huboto natulak ko marujung ngolu tersonggok daw katulang. Nah huboto na ngadong sahina alay sumoni maju haro pangatur di Tuhan nung ngabe di jo Tuhan ta natulakon di bagasan pertikion kaleku karena tulang na burju terlubo bima di natulakko putabba bolotung pehami di sonsian hula-hulam naro lasma rohani badamu ului nang rohani pertodomu natulangda pepeng sorma tua honat tulang boy dohonokku nasa lelelengon orang sehat doho alain di bagasan pertikian nunga hipaswida perdagingommu bono tumpehami ro mengadopi ima di persarma tua uni natulakon las roham natulangga
Ima ibotok ko pudi piate do bere nami son. Oh, lo. Bere kami las roh nami sede doham. Bere kami tatamna lola jomna rumni tahi do guguna. Anggia ma pangidon nami tu akan lo sede marohamuna terlumu binoparni amang buruko raja berawate. Ima pesan nami. Jadi mari teh sesuai do dos niroga. Nabu dari tongko raja tuluma. Jadi alani marhition pangidon nami di bawah satiko sada maun tu boto nami. Dangi budebi. Jadi na dua nai sesuai do ubereng nakane akka hal namaranggi hamu ma mangaturun. Bi bai ma nahu partusi. Tole. Iso sakal. Bibot tabai. Song nama da badia kapatang yang ngami tu amatta nomor 2 dewata donon nami ma asa firma bokki bahul bal pasalongan firma to dini hamuna selus nasa suton dulu luju ma dalani pasamotan Matutu. jadi lasoni ma bita banyak ka emen oleh meludu pos rohanami di haroro nabi di bagasa tekion tangang ngami do tuamat nomor 2 dewata alaiko gomos do hamu martangi yang merlebih tang tutuhani asadaboti akan nani hawasun rohamuna marhitehun ulamuna di bagas tikon anggia merludu di hamu perhorasan merludu penggawian hipasamu manang di dia behamu pinopar na berkom maringanan asadabut manani luluan jupanani jalahan sonima hatani akka nahuwa kami di bagas setikyon molotung penang sonon torok nami na baru amang baru dotamu sudah hasuhutum marga utasoi bah halason rohani hamu sekeloga utasoi ma partor dengami di haroro nami di bagas setikyon jehobar di dalam di tanggang ngami pita nami tu amatta nomor 2 dewata siados ni rohatta doi di raja manang tonggo raja nawudari tulumah nawoi pasahatun nami tangyang ngami lau masu aka bada dokter terlumu bima pasu itu hatai jadi bola habehan nabu manon raja nang baru nami manirohan beha orang lubiate alayat terhusarahum aja sonon habehan ni natuliate jadi bola cuci sehari ba tu among baru nami madok tu na baru nami sada dangi jadi tu ibotoni among berkom masada jadi alanang sohok nabi nubus ni tordinami sada maparsagoman di bere nami doho di iwatona tersai puli menna siat dulu di sita pawangan marhiteho dinang sormetua nyon na baru nami imba pula bas borono na tua monon dawok ma dia munauli luju madalan ni pasamotan asa tioina ini sumur gajang ai ni bordar marhiteho persormer tiwan ni na baron pula bas boron mangihu masudi hamu hipas sudi ma hamu si gajang umur jalan di pasu de batama si toro pinopar asa sulu saat maju betian di tegaras leleng mahamu mangolu satu panggawian bideng di pasu de batama jala horas-horas amang nabolon bana nau bartisi Unang lupang bayong wanggo ketu si biro Mardala tuhu tabari nang para usora Ay dalanan menuju omamu sepagata Gehe tu dolor tu batu hola Unang lupang bayong
Iyot Mardonga Rapon dohon Bujing kado bisa penadega Aso adong dongan mangecet mo penabadala Bujing kado si boruega Di tangga masuk pemangadu porajai asa dabo akan uli hami dabo akan haring gani marbar semak kerajai amang nama lo nami alanga kau jalo hami kan uli naring ke sekula ula namion paborak mahami do uning uning ame sau kami do sau bahami rajani ula ula namion bambiu tasyu akan tulang tasyu akan nuntai ya tasyu Duahon, pasaham menu satu, udah kamar kecerekan. Malo nami tinahon na multiyo binatu panohata bay damang si tiyo los padomo matuhasatan. Oke. Sana dua horas. Sole udah tumabal. Saluhutna asa Roma hamu raja nami nungara di hami manomu di hara Ramuna. Asas. Asal Rama nakining nunga huamal hata tula nami si manulang
nasa Jumasulok. Hula-hula nami si Manulang nasa Subul. Hula-hula nami si Hite. Amalusni. Baru Muse. Oh, siya nang udah kupar kerja Muse sanay. Baru si Hite. Amalusni ngopi nasa dotul ayo Manuel. Si Manula salut na, baru bere. Langsung ni Pajetan. Rabasok kita salut na. Ero. Makarani awak ka na puro namin. Mana oras mo awak ka na puro. Oras mo di hamura. Awak ka lang. Masuk kita salut ke si Manula. Baru bere. Raja Nebang baru nami. Masuk kita salut na. Langsung di Pajetan. Baisa. Asal sopa kita bernatepak pada lopon. Udah tak sudah cocok kita. Jolok kalau sudah. Si Manulang imatara ni Bapak. Naturut kami berduka cita di bagasa pertikenon. Ima di paramoding ni naboro nami di bagasan pertikenon. Na di lalamun rohamunay tongdo di lala rohanami ni. Ima di habot ni rohamunay tongdo bot rohanami di bagasa pertikenon. Alani masirtangin dito tomat na marture bata. Angkat mga tumimu tarapul rohan ang pikiran muna sa laut na pinaparni raja ni Amang Boro nami. Oh, lo tulang. Perjolo majoy basa tami ka raja ni Amang Boro. Ima na dihutin na kana tulang mo ng songoni. Tulang mo ng songoni upong dulim. Ima Emen olo marludu. Molo tun lapok ko kamubi ang Boro angkat matutu. Tugabin ito kan ari na bang ihuti. Molo tumpe. Hasagat ko na muna ito ka namin kuti.
bos rumahmu mengatoni hatani na maturo di ngotamya kerajaan yang boruna ang boru angget matto mamita mama samat tanah martua dewata marluddu mapanggabean marluddu manang perhorasan tupahan ni amat tanah martua dewata di hamusal hutna nang songoni boraspir na binon na tulang muna nang songoni tulang muna pundoli muna didok na tua-tua asa tuhu madingin-dingin jenok tu haus si martolu di hamuna asut bola nama rata nama bola nami orang sama tetap dibandingin Birma tot di matugu matutu raja nami songoni ma tersingok di hatani emena awal na berludu nang songoni boraspir na binon nami jadi songoni maju di hitam barang kesemandulang buat tersingok di hatani berbopir manang emena berludu buah sejak mana kita manang nasada maju hitam mendokot asal besar tapi langsung ulus tidak budari dote olo raja tulak molo akka ulus namar labu molo hami siang hula-hula una neng sudi dohamu ulusan nan pertonon dohami alai datung pelalan ini ulus na sebenarnya muna sakami molo hami sengaja ditur hami akka hula-hula ulus na murah-murah alasan nenamu asa murah-murah ro rezeki Tuhan muda pinot parneo si huta soet nggak gabe lima kita tanam bertua dewata jadi songoni mak perjolo mahamete ima kan langsung peserta polusi tolu masya kami ima hula-hula tarak ni bapa ya tunggu itu kembali ke tempat. Jadi PT Majapahit. Oh, lo boy beres. Jadi songunima nakilingan di hatani anggidoli nungatung masayuli dohok las rohanami di napasahaton emena maludu nabinuan yakahula-hula muna nang pinasa na tuhamuna nunga dosurohanami di sisi sedahata hita ido hata namin na marhamarangi dala di baga sa tikyo di napasahaton ulos hami siyan hula-hula muna marga manulang siya do sineroha do osa luhuna na lao si ulahonota manang si pasahaton nami hula-hula muna sa luhuna nakinini siya parjolo pe manulang sa tu akan marhamarangi pian non nunga tatutuhon ni tolu so tungarong tutupan hari tahun diaka na songono tangarong bay na piting las rohata magjalo las rohata pasahaton dari las songoni mana kiningani di hula-hula nomor tino bapa do pena kiningani na pinasa ni anggikon sama di hula-hula di aka pinopar ni bapa laiku tangilai jadi songoni mah di haroronami di pertuan ni na porkon di naung saur batuaun siado siniroha do on uloson nanai pasahaton nami tolu siya kami hula-hula muna alai nunga husukku nakin akaku na siya jumasulok siya da mau tibotok kuro laiku na dua nai dos rohamu akamang baru hamu pasahato tu dia api akan na so iboto nami do lai nami bedamang ma musik na hobar tusi
tuhamuna akabere nami tubuh ni ibotokon. Gawe tulang gawe. Siang giat ma tuakare namang uton di bagasan dos ni rohamuna. Ang giat ma di barhite pasu-pasu nami ima rohana sonang ima pangidua nami tuamu moro dos rohamuna. Amu kagalang nami dapat pasu-pasu mamu sian hami kahula-hula muna. Songan-songan ima tu elakku nang boruku. Sob baru Dios ni rohata tuludo ulos. Alai pangiduan tumpe ora tuho hela tangdo si paldo. Uli do ram da bukura. Naing pasaton ulos mami bae bojo amang dia si bulbuloni maso bae namang. Kenon sa matuhami hula-hula muna magasihite. Jadi soon hatani tong gagajatan na budaya itu lumulus yak kami magasihite. Di bawah nami di bawah nami ma sada. Dia bawah nami. Tole masuk majakang. Ada dua naik kamu mampu. Tole mak. Songo kamu magodang na hobat tu si. Berjalan terus, berjalan. Jangan korpi. Lanjut. Jangan korpi. Ulas sama. Herbakon. Tuhan perdengan basai, siala dileho do dihitahi pason, dilian hati urun, ditikyon. Jadi roha menuain sian hula-hula parsiat, imasian pajahitan. Mulubuin yan, dohok masian hula-hula siagian. Kan? Saya tidak masuk matangku. Oh, ulo semua cukup, las maruh hadisi. Jadi tu songonop peneng haroro nami ida las maruh hamuna. Jadi songon tongko raja na budari tolu do. Basara me tu ida nami do tu boru nami tarsongon ima. Tolong. Hai Marsino dangoluku, Marsino
Ul doktor nami nambar hulu-hulu baru. Diok na tua-tua. Tinugu lo putio. Binay tu pangagatan. Badabang sila tiyo. Las padamu tu hasatan. Ya. Sada. Dua. Tol. Oras. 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 Hula-hula Naposo, Manalu, Purba, Pasarilu. Di dalam nama dapat kamu. Dibuat tulang mudo pengariban muna siluan tangan na ututina. Main Allah berludu. Matutu. Anggia matutu. Diamu sudah pinaparin nabor namion. Berludu mah yang parasa berubah gabian. Tepatnya patah berdua di bata. Mau lihat. Ya, lalu pang manusia siroha. Pas-pasnya patah di bata. Di pas-pas patah berdua di bata mah hamu akas gejang ubur pinaparnya awang borku. Jadi songoni mah diamu songon hatani. Main Allah berludu. Asa dong nama sokona hati nabe. Pirin ben atau poki baul-baul par salokan. Pirin ma atau di muna saya udah julu-julu ma di hau pas salokan. Matutu. Wah, tebak muda dope aka rotu. Moni ma. Langsung koron nami nama tu ulos. Ina ma. Gabe itulah. Gabe Tong itulah. songono ma. Gabe matulang gabe. Sesuai perjanjian tetangga dan budaya kampung boru. Gabe tulang gabe. Kami arong pangiron nami sa Margamanalu. Tu akapa dokatu nami, hana. Ninaro nami takas kita boto aku na budari tulu do kan. Oh lo. Tuamu amang uro nami, mapakiro kami sa itu hatok itu amu. 5 menit do. Nang perjolo majon yan. Bere nami tu jolo jo, asa ulo si ame jo. Nah itu kon. Da pola pakurangi dia mo kam boru kan. Osong no pe uluson. Angguluson beron nami goreng tulang mudo. Ulus pakira do dia muna. Asa pakira sendiri pakira sendiri.
di Ciatuan baru Ciatuan anak angka giat tumibu di area kamar sogot tumibu hamu dilitian dormuna tuan anak tua baru daberera di tang yang nami sisir tang yak kami calon metong tang yang nami jadi inarwa nami permusik nami alan lihat tuh nami juga sehari dok bernamian asal giat mengeliat di anak mengeliat di baruan tuh bernamion jalan nami dia kabar sogut tuh pahun yang betul berbata baik kamu maju kurang liati asal lihat tuh kami jauh bernamion. Pasatun ulu semami itu para elok namanya. Baik kamu mau godang kasihnya seperti sungai. Ito ni bau. Jadi bolo sesuai do aka tonggoraja ng kaulahon na budari aka mangboru tolu ba ulos si patupaon nami. Matututulah. Ido roha nami tuboru nami ma sada opu marnala. Gabe. Tusima sada. Gabe. Konni sada nai tu anak ni ibu tokom masada baru itu baru nama sadanai pabor hak mahami dinanang mga pehon ulos nama rabu tugaleng nami otongar di bugasan tikyon.
Sai lumobi di hamu pinoparnya kakku opula pesboron. Oleh ate mena. Walau upay uti do mulemot di ngakakon. Des pero hamu na huberekan. Oleh ate nang oleh. Sede maru hamu na ra. Oleh. Oleh nang oleh. Jadi sama kami udah persiap pasaribu alanya anakku bapak disiroy. Dia emang nasongod dia piharon nami pasahaton udah sinagajak si Torok Rabu. Las marohan ibeda muna las marohan ikardi muna na. Oleh ate nang oleh ate. Ton ulos na marabu ma marga pasaribu itu yanakon na idok roha bay mana ho partusi. Isikat nilas ni rohanami marhiti na kuda rohami akan nauli na rin gani. Tonamdo itu hami. Dan sudah pulungan si pesopalia. Dan sudah si kula-hula mana sopaun. Alanya kasih batu paun na susah dia. Alani dia kelas ni rohamune dia kau nomor keleng. Maka di baru di jenami saroju hami. Mano pano bakar saya. Amang nama lo nami. Ala kasuata kami las ni rohanami mamena kaula-hula namion. Mapalo siya kanauli na kudalohami. Asabor hatu hami marita kasopa dot. Ele-kele namin tuwa siya. Baita mo dyan mang kudang sopa namin dot. Ito bola kita.
na panuhatan. Bae masih tiyo-tiyo nas panumuma tuhasahatan. Sesadia piandong nabui terpatu pahami na tua-tua ni estem tahun saya tuhat tamatong dihamuna na mangguhi pasok-pasok atong dohonon nami masongon ni dok na tua-tua siang hami na tua-tua ni hutaton asa tepulon ni si bagading ma di dulu ni pangiringan tangiang nami atong na tua-tua ni hutaon tujuluan ni arion oras mahamuna marhaha amaranggi marsi pairing-iringan. Matutu. Di pertuan di Natulangon, si benon nami, unang nilai-nilai beri kamu. Satu hatta majaluhamu akapasu-pasu na dinggan. Atong hata silupa masongon sidohonon nami. Titin natin pa main na golang-golang para hukna. O tikso sa dia pendong natarpalyak kami, sa itu hatta manawan goki pasu-pasu na dihamu. Matutu. Hatai hata ditabay mga kuraja huta paham. Sahab may tujung na. Unang rupani anong gohya hubege na kinhata. Unang duya tapak songnon sararoha. Hape di pudina sa tebi sa pulo sa tebi masih doring na. Alay postor aku dihamu di poparan yo pulabas do poparan ni opu beslin. Baik ko sadada rohamu da songo sadani rohamu na sonari asa tiur jelasat pasu-pasui tuhamuna pinoparna sudena di pudian ni opula peson. Oh natin para dyan namin. Akka bere mahudokon ala tulang mo mau masay las rohak korupani molo hupay hutihu dosan nakining dinggan ni ulotom masay dinggan. Umur ni botokon hubereng di papabungan 22 tahun. Tong lo hupay hutihu otik namargor pinoparna nakidijahon silabas dola maka jauh ni tunggu hingotik pitu pulonom idokan mau lihat lima di Tuhan hulala song ni hita sudah dek siap beportibion puji Tuhan mak nang pada dia tak kira nabudari be adong gua takotik parek nawara molo ditibun ka parpino paron setebi nang pada dia nawakan on nama tibo di Gunung Tuaun marpahopuna berarti mulu hata tubana marodo hodok. Ido. Siha mulate holot tadi tu amat tadi bata. Otik dogodang ba Saudia pengan natarbe kami san stem ba udi maruam putima. Gabe. Sati madingin sati matogu. Firma atau dimadingin. Pirto di matogu di keluarga besar ni Natulakon. Tong dohonon nami mah sayang ya mah. Tiur lakani Natulangon tiur ditinggal hon dau sian hita akka pangabuta-buti nalaho manobisi hita jala unang ma dau ma sian pangarupa-rupa ni akka parjahat gomos ma tatiop jala di bagasan hasadau mahita alani dohonon nami ma ala dau jenek dohita napurat tano-tano mai rangging marsiranggongan tung badat tapi atong padau-dau tetong terditaima marsigong sibuk bodi hari arok
menu di akar jauh sudah. Baca mang nak siri-siri me bay. Pade. Oh lah. Dok, asal masuk sahak. Bertemu pade. Sabtu hari bakal. Pade. Oke. Huriat tetangga. Baju orang mulai. Huriat tetangga. Oh, huriat tetangga. Malo. Pakuar. Kamu, bawa satu dabang. Bawa satu lidah. Oke. Oh. Julo, sarung matu anak kani. Julo. Julo sarung. Halo, maham. Baca julo nak, julo. Halo, maham. Julo. Iya, parhubas ama ina na poso. Isi pagdalo na kani. Parhubas ama ina na tangaw na pagdalo na to. Pero lang ama pagdalo ina. Iya na. Yo parhubas ama ina na poso. Oyo, okay. Parsarune, parkiwo. Oke. Tidak na tua-tua. Ditahua tio dinatu panuhatan. Bedamang si tio las padomu tu hasahaban. Sara dua, horas.
Boleh tuti? Dari masalah orang. Iya. Alanu ngasih kok pedi udah ada kabar ada tato dihamil katugunin na tuan. Amani amang paru pengulan durian ame. Allah pada kabar tikian pada tayo maduhamu. Nasa jolma ikon mate ikon mago siburi. Nasa jolma ikon mate ikon mago siburi. Namangulu ikon mate asa tindengar muse. Namangulu ikon mate asa Godong kami hampir jalari kodong api. Dari godong kami laki, jalari kodong laki. Asa sugun bakiti, dua saya pemai. Asa sugun bakiti. Mangulukan praporsia dia mati premate ibana. Jarang mati ibana rodi sadiri ni Amen martangiang mahit. Ali dua di mata aman amin na di dua gicam. Madilaw ko anak ng Tuhan Yesus Kristus pamate na rin dosa namin. Jala di Pangulo ko do ibana sa dakota na tiguran o hamuluan kami. Asima o hamihan. Saya jala aku limahan. Asa unang magpilihan ang anong idyoko doon namin. At kung mahaporsyon namin dila kami, marohan namin magpilihan lulusog. Asa unang mga tulihan ni Son si Pilipig na sumarpag kirimon. Sa ikaiti marohan namin duho. Ay horo si Panabo, dala horo haposan namin. Na masigat kung horo kami sa atong nasuya doon namin. Amen. Hata ni bata, Mulaho pa po ato kay Namon mga puli Jala patubuhon sa na keluarga ng narikon ni Namon kaya kami siya parjabita bitu-bitu ay saya sunong marikon tagonat do garita na denggan siya minyak na hutsus Jala domingo ito ari hamatayam ni Jolma siya ari Hatutuhun Kesa naringgan Dulu sasa Alam itu disuarakan Perjami tadi bagasan turpukon Songon naung hinatidak kon nakiningan Tiyak ka nama korungi roha di hamu Luar biasa dari mana luar biasa dari Nangon nguluna di tengah-tengah yang mulia nguluna di tengah-tengah di masyarakat luar biasa jalan ordo sasitongna bari danauli naik kon mangapuri salihut kamu keluarga nah dari kon dari Nangon sekaligus saya dari nama CRK kinaringgam ni perjalanan muluna di tengah-tengah dia nang di tengah-tengah masyarakat suang-suang di tengah-tengah Tuhan alam itu pang masuk mengalir di Parjami dari bagas satu buku hidup nakiningan jalan menggan doari hama mate menang hama mate di Joma siang hari katutup rak mulai di hari Minggu nasal ngatung macebudang agka naro ketonga-tonga ni keluar gaun ketonga-tonga ni bagas muna maka tiga dengan bahasa pagkubasyon di Dainangong nang ditonga-tonga ni Buriay
Jalan luar biasa nak keringan. Itu binegit. Arong hari satu lagi nak keringan. Soal macam air serai. Julo soal macam. Ra akan orang itu ra dipikir yo. Alai. Mau lihat mak di luar. Dia ra tapi akan orang itu ini. Tak kurang mikir diri na. Alai yo akan orang Lo asalau tu Jesus tu ya. Lo asau. Untuk debataku asa di lapunda. Di pasu-pasu Tuhan di mata mahon lawan luar dok labongot olahnya bro disaliling nah amin. Mari tema kita siap buka data nomor 100 siap 5. Holong rohan di bataku holong rohana totong dia. Holong Budang Marsolo Pamunang. Satu. Batu kamu aja. Oke. Tahan dah. Oke. Batu kamu masih. Oh, pagi saja sendiri. Iya. Mantap. Tadi. Dari kamu. Aduh, ratukan. Angkat jangan. Oke. Hona martuai, sonang mamodom hona martuai. Sonang mamodom hona martuai. Nama radian sianulauni. Nama radian sianulauni. Nani ulamu dihatur maun jalan namangi utotu surga. Nani ulamu dihatur maun jalan namangi utotu surga. Ale Termin silaban. Siatano do permulaan di dagingmu mula may gabetano. Alay Tuhan debata na manopaho.
dohot Tuhan Yesus Kristus na baluah ko siap dosa. Doto di parbadia nama Joho Tuhan nguluan na sora sudah. Ima mga ramoti orpuni baktem pay maro ari parpudi. Amen. Marete. Sama si paida andona por seais dung sahat belakana Tuhan sonangani Tuhan sonangani Tuhan Parpungatara may dari tangiang aliamana. Sinirohan itu hatta Yesus Kristus. Kalau nirohan itu bata amado barsaoran itu di parbadia mana tok madongani. Jala mga ramoti hamu saluhutna. Sadarion rodi saliling nililingna. Amen.